Assalamualaikum Sobat Angler dimanapun berada. Cuaca hari ini dingin sekali karena hujan. Gigil itu, lihat ya. Emang sangat militan sekali angler pemecah ombak ini. Oh, lakawedine, hujan angin badai dihajar pokoknya. Oh, lihat. Wah, kena. Jom. Hai, nggak kena lagi. Waduh. Sayang sekali, mocel lagi. Cuacanya hujan, semalam juga badai, angin kencang. Ya minta dua. Ya udah minta tiga. Kalau gitu lanjut. Nah, pecah telur kan? Itu strike tuh, kunciran. Oh, mantap. Mulai. Ini ikannya kayaknya mah. Pecah telur. Ya, terus lanjut. Truk. Baru nih. Ada. Terus. Ikan apa nih dari tadi dandul aja nih. Apa sih? Masih. Udah. Oh, pantesan yang kayak gini-gini. Ini mah umpan kecil ini mah, bener. Umpan kepalanya aja tuh. Pantesan aja gak kena ikannya kayak gitu. Woi, strike lagi. Gede nih, gede bener. Bangkol. Takukannya mah gede. Kunciran. Mantep tekuknya. Terus bawahnya. Apa? Oh iya kan kunciran. Udah angkat tuh edan. Oke. Kunciran lagi. A few moments later. Trek nih. Pas. Gede nih, Mbak, bener. Oh, boleh. Ayo, lanjutkan. Penontonnya lihat tuh rame. Yo. Terus. Gak sia-sia hujan-hujanan juga kalau narik terus mah. Oh, ternyata kuciran lagi. Nekennya boleh amat ya kuciran. Musim kuciran. Mengatisan rena arik cah. Ya lumayan ge, bangkol. Bangkolnya. Suasana hari ini. Sepertinya strike lagi tuh, lari-lari. Woi, bangkolnya. Anu. Kamu 15. Soal kafe kan. Strike lagi. Gede ini mah. Tengiri. Mantep. Terus. Ikan apa? Ciran.
Hai Bang Kolek ya. Kunciran lagi. Kalau dia bikin sih keberapa Bangkol. Mantap lah. Mo. Mancing Nah. mania. Mantap. Nggak sia-sia kan hujan-hujanan? Ini sampai ikan aja deh. Ikannya kecil. Lumayan ini gede. Nah, Umpannya masih utuh lagi, lempar lagi. empat lagi. Iya dong. Kan lumayan tuh. Ya kalau mau buat tukang bangkul ya kasih aja tuh. Irit umpan. Udah berapa nih? Umpan. Sama bandul. Udah dapat 2. Mantap. Saya 3. Oke sobat angler, saya pamit. Sudah kedinginan, hujannya juga nggak mau reda. Terima kasih yang sudah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, karungnya kalau Strike lagi, double strike di sini. Waduh, apakah saya mau muncul lagi deh? Niat hati mau pulang. Oh, gede nih mah. Aduh, apakah nanti pulangnya karena narik terus? Nanti sih nanti umpan delapan nanti. Apa itu Jay? Kenapa? Oh, awas. Aduh. Oh. Satu lagi. Kenapa lagi tuh? Waduh, perahunya datang lagi. Bodoh dong ini mah. Pantesan sedus. Dapat banyak? Muneng wae wong ya. Udah jaluk wingi kan ya. Oh, umpan udang. Orang-orang ada dikit kurang. Ternyata umpan udang pakainya. Gak punya cumi. Meneng-meneng bae. Terus. Wah, kena semua sebelah sananya. Aduh. Awas, jangan disedet, putus. Ayo kapal. Jangan disedeti lagi. Ternyata kapal dulu lagi perahunya. Oke, kita view dulu lah si Jub. Ya Allah, sampai kerokan semua tuh badannya. Ayo. Gede lumayan. Ada. Sedap ikan kunciran lagi. Pesta strike ikan kunciran hari ini. Acak-acakan tuh sama yang sebelah sana. Ini lemparnya gimana kali? Ikannya lari ke sana ya tadi ya. Lanjut. Perahunya juga, terombang-ambing tuh. Lu strike lagi aja. Waduh, gimana perahunya udah datang lagi. Ulur lagi tah. Bikin gatel aja ini. Niatnya mau pulang. Gimana nih mau? jelek kan? Cuma sayang cuacanya hujan dingin. Ditarik nurut kawanan. Jelek. Cilik yang penting strike sih. Tunjuk. Terus Jelek. kunciran pasti kunciran. Jelek. Lumayan. Oh.
Punya ilmu apa orang ini nih ya? Udah hujan, aduh nggak pakai baju. Aduh, wis lah pulang, saya mah pulang tuh. Perahunya udah datang, oke. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.